Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai, hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya elomor mutaallik dusra dui nombor boyan. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya elomor mutaallik hotá, طلب العلم فريضة على كل مسلم. Elom tolob goron hár musolmanolla foroz. Yar age ek nombor doros hotá boyan gorá giyé. Aziya dusra dorosgar mutaallik boyan gorá zar. Dusra dorosga Hozorot Zaid ibne Sabit rodiyallahu taala anhur accíl. Íba yó bicí boro alim accíl. Íba dorosga yó bicí dhoóñr accíl. Ze októr mazé honikka suwari, honikkat suwari loi zar niki. Zodi Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu mondi foijjé niki, tóile thiya gorai dini masala malumat gorito. Ze októr mazé Hozorot Zaid rodiyallahu taala anhu entekal formaiyé, Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu ye formadde, elom endilla zagói deri. Aró hoódde aziya elomor bicí boro hissá zominor mazé dofon ói giyé goi. Ebela buzíso. Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu ye zodi en hoódde óile hoto boro accíl báfiso. Ar kissú zubani boyan gorá zar, leká bicí lamba ói zar goi. Cúkuriya. Zubani boyan gorá zar, leká bicí lamba ói zar goi de tolla. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formadde, yani, eto boro hasti, elomor doriya, honor baade hoódde, honnúa, Hozorot Zaidor mutaallik hoódde, Zaid ibne Sabit rodiyallahu taala anhur mutaallik Hozorot Abu Huraira ye hoódde, aziya ummotor uggúa aleme din duniyaittú uçí giyé goi, en hoiyé de. Hozorot Zaid bin Sabitor mutaallik báfiso hoto boro alim accíl. Íbar dorosgar mazé hodukkún cágirid tákito de, inor hono gonti nái. Endilla dusra, tesara nombor, tesara dorosga, yani halka, Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhur accíl. Íbar halkar mazé 800 cágirid accíl. Hotá buijjó né? Hoto boro halka sóo giyé. Hondilla gorí maincé kucíc gorí elom hásil goijjé, aññí yián dahái diya sáhaba keramor douror mazé. Tóile sair nombor mazé, sair nomboror dorosga accíl de Hozorot Jabir ibne Abdullah rodiyallahu taala anhumar accíl. Íbar hás dorosga Mosjide Nobibir mazé accíl. E Mosjide Nobi, Mosjide, e Modina, Modina Córifor mazé doros dito de. Íbar dorosor mazé hodur manúic hoito de yián Allah taala baade ar honikka no zane, tedad boyan no gore. Yani goni kul no fate hindilla accíl deri. Fañs nombor dorosga Hozorot Abu Said Harami rodiyallahu taala anhur accíl. Híbar dorosor mazé hégune de manúic ókkol tákito, halka ókkolor mazé. Só nombor doros Hozorot Umar rodiyallahu anhur fua Hozorot Abdullah rodiyallahu taala anhur accíl. Íbaye 60 bosór foijjonto hádis córifor hédmot goijjé. Endilla cóhor, hát nombor mazé, endilla cóhor Kufar mazé, só, Hozorot Abdullah ibne Masud Zare amire Kufa banai diyé, ar maincóre Kurani talim ar hádisor doros dito. Ze októr mazé Hozorot Umore íbare muallim banai diyé, íbar mutallek hás gorí lofzó yián tahrir gorí diyé de, ar añí yián hoódde, ar añí Abdullah ibni Masudore tuáñr hañsé di feçáiyi, nizor uore boro bicí bála ukar óiye, nizor uore boro ukar goijjé, yáni bicí bála óiye, yián hoiyé de. Ancto nombor, endilla Bosra cóoror mazé, Bosra cóoror mazé Hozorot Anas rodiyallahu taala anhure di feçáiyi, íba Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé hás hádim accíl, íbaye talim dito de, 10 bosór foijjonto hédmot anjam diyé, yáni hédmot goijjé, Kuran hádisor doros diyé de. Ín hodún hodún cágird ókkol accíl, ínor gonti nái. No nombor doros diyé de, endilla cóore Homos buli hoó, ziyán mulke Cámor bicí mochúr cóor. Yíanor mazé Hozorot Muaz bin Jabalor kiyamgá accíl, yáni héçe gór banai tákito, éçe dorose Kuran ar de hádisor doros dito. Yián di ekkán wakiya boyan gorér kitab olaye, ki buli hoilé, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhumaye Hozorot Muaz bin Jabal rodiyallahu taala anhure endilla izzot gorito de, yáni bicí izzot gorito. Ze októr mazé manúic ókkole fusár goijjé, Hozorot Umarottú ki fusár goijjé de, Hozorot Muazore onor janocin ar hólifa banona, yáni banaibólla dorhás goijjé de. Hozorot Umarore dorhás goijjé de, Hozorot Umaror hólifa banaibólla. E októr mazé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu hoódde, zodi Muaz zinda tákito buli, íbare añí hólifa banaitam. Endilla dusra silsila zari accíl. Hotá buijjó né? Endilla dorosor silsila zari accíl. Yáni maincóttu elomor muhábbot bicí accíl de, yián buzá zar. Yar bade arekkán wakiya boyan gorédde, Abu Muslim Haulani rahmatullah alaihi hoódde, ze októr mazé añí cóore Homosot giyí, ere jame mosjidor mazé aiccí, tóile dekídde ki buli hoilé, uggúa juwan manúic mazé boiccé, yáni mosjidor mazé boiccé, íba sairó torof manúice, manúice manúic. Ere dekídde, yáni, ere dekídde, tinnúa bicí mutobar, kabile kodor sahaba keram boi roiyé, mosolar hotá fusár gorér. E októr mazé añí fusár gorí dilam de maincóttu. Tóile maincé juab dilo de, ki fusár goijjé de? Ki fusár goijjé de? Hoi faro né? Íba hon manúic? Maincé juab dilo de, íba Hozorot Muaz bin Jabal rodiyallahu taala anhu. Ebela buzó, hondilla elomor doriya accíl de yián. Allaye ítarare jonnot nosib gorouk. Hodún manúic, mosjid furaiya manúic en gorédde. Mosjidor mazé sairó dhákottu manúic furaiya. Aró tinnúa sahaba ókkolore izzotdar, bicí ehteram ola sahaba ókkol, ere aró tinnúa boiyóre sual juab gorédde íbattú. 10 nombor dorosor hálka Dimishk. Dimishk de yián Suriyar Darus Sultanot, yáni asema. Ere Hozorot Abu Darda rodiyallahu taala anhu dini talimor doros dito, yáni Kuran ar hádisor doros dito de. Hozorot Abu Darda rodiyallahu taala anhuye Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé tamam Kuran Mojid hefzo gorí felail. Íbar fisé fisé endilla gorí toloba, yáni forinna fuain tákito de, Hoibolla zaga nái. Ki buli hoilé? Mesal didde. Dekó yáttu endilla mahsus óito de, zeén niki uggúa badcár matahátor mazé zedún manúic ó, endilla maincé dúka hái zaito goi. Ebela báfi sa. Talimolla buli hondilla gorí mehénnot goijjé. Endilla mehénnot gorí, elóm hásil gorí, aziya añára tuáñra foijjonto foóñsi faijjí. Étolla hoiddé bái ól ar bóinain ól, elómor kodor goró, fuaindóre dini elóm cíko, nizor zubani fonnáre, nizor zubani fonnáre tuwajju do. Arobi hot asé de, híba loi joldi kamiyab ói faribá. Kiyólla honíkkattú fusár gorá no foribó, fori faijjó niki, nize baze buzí zaiba goi. Ere honíkkattú maáni buzái diya no forer. Urdu no fore de ítarare Urdur maáni gorí diya fore. Arobi no zane de ítarare Arobir maáni gorí diya fore. Ingrazi no fore de ítarare Ingrazir maáni gorí diya fore. Endilla oinno oinno aró bout kismor zuban asé, ín maáni gorí. Lekin añárar Rohingya zubanor mazé fonná Arobi hot loi zibá neelaiyé ulama ókkole, ibá diya asé, tuáñra joldi cíkiyó faribá, joldi kamiyab ói faribá ibár mazé. 11 nombor doros Makka Mukarramar mazé Hozorot Ibne Abbas roziyallahu taala anhu talim dito de. Ar elóm beci ónor zoriya ibáre bahrul elóm, yáni elómor doriya buli hoito. Kuran Corifor tofsiror mazé ibár mortoba beci boro accíl. Abdullah ibne Abbas, ibár beci mortoba accíl, ar beci boro mufassirul Kuran. Wajá ki zano né? Ettór boro mufassirul Kuran kiyólla boni faijjé de? Ibá ekbar, ekkán wakiya yián di fúno, ibá ekbar Rosul sallallahu alaihi wasallam, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Baitul Khala, yáni hammamor mazé tocríf loi giyé, hammam hoó de Baitul Khala eriya. Baitul Khala hoilé to beggúne buzór, añárar zubanor mazé tatti hoó na. E októr mazé Hozorot Ibne Abbas, Abdullah ibne Abbas roziyallahu taala anhumaye fanir lura loi fani loi giyé. Mogor Rosul sallallahu alaihi wasallame no hoó, yar baade yó fani loi giyé. Yíanolla buli Rosul sallallahu alaihi wasallam kúci óiyere dua goijjé de, "Ya Allah, Abdullah ibne Abbasore hádis ar Kuran Córif cíkai do," yáni cíkai de, ar hékmot buzái de. Aró ekkán hotá zanilo, ki buli hoilé, Makka Córifore Darus Sultanot, yáni asema, honikka banai no fare, te ei óite ei foijjonto. Makka Córifore rajdháni banai, Makka Córifore rajdháni banail de, íba zamana íba óite ehón foijjonto honikka banai no fare rajdháni Makka Córifore. Eto boro hásti, elómor doriya, hoiyé de no né. Ítarar zoriya aziya añára tuáñra Kuranore saf gorí buzí farir. Endilla tamam musolmanore Kuran Córif ar hádis Córif buzíbar toufik douk, amin. Yar baade 12 nombor Misiror mazé Hozorot Abdullah ibne Umar ibne al-As radiyallahu taala anhu ere gór banai tákito. Íbaye hálka banai doros dito. Íbaye Rosul sallallahu alaihi wasallamor zamanar mazé hádisor uggúa kitab hefzo gorí loi. Muktasor gorí hoó, hoór, uggúa sáhabar mutallek hotá hoó giyé, doros dinor mutallek, endilla tamam sáhaba zeddúr 1 lak foijjonto sáhaba huzuror zomanat tákil de, ín házar házar sáhaba ókkol beggúnor mutallek hoó no zar. Beci ar hom beggúne doros dito. Kuran Córif ar hádis Córifor doros dito. Ebela sáhaba keramor zindigir mutallek onorattú kissú malum óibo. elómor mutaallik hondilla gorí dorus diyé sáhaba keram ókkole, yián ekkán gorí báfi so. Acá gorí buzí faribá, báiyo. Uottú zedún hotá hoó giyé, 10-12 sáhabar mutaallik, yáni fonná foraiyé de inor mutaallik boyan gorónor moksód óilde, yá boyan goríyum de in, in ki fúno, e zomanar mazé no, ki fúno, e zomanar mazé, e zomanar mazé no madrasa accíl, no college accíl, no university accíl. Hotá buzí no accíl. Fonná hoçé foraito, noóile górot, noóile moidanot, noóile mosjidot, Modina Córif, Modina Córif, yián accíl de Islamor beci boro morkos accíl, elómor morkos. Hotá buijjó né? Yar bawujud yó, yáni Islami mulluk Darul Hulafa tákonor bawujud yó, Modina Córif yián Darul Hulafa tákonor bawujud yó, no madrasa, no college, no university, no school, no hás endilla, no talib elómolla register boi, yáni háziri boi accíl, bolke ítarar torika elómor mutaallik endilla accíl de eriya. Zin añí uottú hoilam. Zedún musolman accíl, in beggún nizor nizor zagat boi dorus dito. Sáhaba keram ókkol. Hotá buijjó né? Dorus dito. Talib elóm ókkole e dourot boi elóm hásil gorito. No tebil accíl, no ar kessú accíl, no kitab accíl. Sirf kitab íbattú fúinto de. Yián buzáibolla edún hoó giyé de, edún hotá hoó giyé de. Acá gorí elómor, elóm mehénnot loi hoóde, yián buzái faribá, yián buzí faribá. Elóm mehénnot adde toajju loi hoóde yián buzí faribálla, edún uottú sáhaba keram ókkolor dorosgar mutaallik hotá hoó giyé de. Zoruri hotá yián de, honó maincóttu tofsili elómor mutaallik malumat mutaliya goríbolla mone hoilé, buijjó né? Inor tofsil, tofsir elómor mutaallik malumat mutaliya goríbolla mone hoilé, halate wa makalat e sáhaba radiyallahu taala anhum ajmain kitab íba mutaliya goró, yáni foribá. Ere beca beci lamba lamba gorí leikké, ín onorttú malum óibo. Añí eddur mazé hótom gorí, añí dehái de, incállah, tabiin ókkole keéngorí fonnare foraiyé de, ínor mutaallik hotá hoiyum. Yar baade tabe tabiin ókkole keéngorí foraiyé, yar baade aimma ókkole keéngorí, imam ókkole keéngorí fonna foraiyé, ínor mutaallik hotá hoiyum. Incállah, biiznillah, aste aste hoóat tákiyum elómor mutaallik. Zetodin añí no furai, hotá ín zetodin no furai, etodin incállah hoóat tákiyum. Kilip beci lamba ói zargói, etolla añí muktasor gorí furai dir. Beggúne dua goríba, beggúne elómor torof toajju diba, rasmul hot, arobi, alif ba ta loiyóre diba, leha zar, íbar ke beggúne toajju diba. Beggúne incállah buzí faribá, honikkattú buzái luwa no foribó. Baki de asé, Allahr ká dua goríba. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.